Intawe Nkhani mwatsatanetsatane ndipo mlindine yankhose undaka mukuyamba na imitu yake. Kunali mpungwepungwe ku nyumba ya malamulo lachinayi pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima anapita ku nyumbayi kukayankha mafunso ochokera kwa aphungu. Mkulu womva madandaulo a anthu a Martha Chizuma apereka ripoti lakusagwiritsa bwino ntchito kwa ofesi ya mlangizi wakale wa boma pa nkhani za malamulo akalekenika phale. Ndipo nduna yoona za malamulo makamaka malo akezi Nsukwa apeleka masabata awiri kwa contractor imwe akumanga nyumba 25 za polisi ukaronga kuti ayambe kumanga. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tikhalire limodzi. Kunali mpungwepungwe ku nyumba ya malamulo pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima anapita ku nyumbayi kukayankha mafunso ochokera kwa aphungu ngati nduna ya zachitukuko ndi mapulani. Achilima anakaonekera ku nyumba ya malamulo kuti akayankhe funso ochokera kwa phungu wa kumpoto kwa mzimba Yeremiya Chihana omwe anafuna kumvetsetsa kusiyana kwa masomphenya achitukuko otchedwa Malawi 2063 ndi Vision 2020. Koma chisokonezo chinaza Chihana atayimiriranso kufuna kuonjezera funso lina. Matthews Kasanda walemba ripoti. Atapatsidwa mwayi kuti aonjezere mafunso awo opita kwa Achilima Achihana, anati Achilima akulephera kugwira ntchito bwino kamba kakagwidde ntchito ka mlembi wamkulu wa boma azangazanga chikhosi. Iwo atayankhula izi aphungu ena mnyumbayi anatsutsana ndi maganizo awo, ndipo wachiwiri woyamba kwa sipikala wa nyumba ya malamulo Amadalitso Kazombo anauza Achihana kuti akhale pansi, koma Achihana anakana kukhala pansi ndipo anapitiriza kuyankhula kuti Achilima ndi munthu wanzeru koma kulephera kugwira ntchito yawo kamba ka chikhosi. Akazombo anauza Achihana kokwanira katatu kuti atuluke panja koma iwo sadamvere. Izi dachititsa Akazombo kuti ayitane achitetezo omwe anaperekeza Achihana kuwatulutsa mnyumbayi. Ndipo mukuyankhula kwawo mtsogoleri wa nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda anati Achihana anatulutsidwa mnyumbayi osati kamba ka zomwe anayankhula koma kuti sadamvere atawuzidwa kuti atuluke panja. Nkhani yayikulu kwambiri choyamba choti tidziwitse dziko chifukwa anthu ena akuganiza kuti atulutsidwa nyumba chifukwa anafunsafunso lovuta kapena lowawa. Ayi, atulutsidwa nyumbamo chifukwa sadalemekeze ulamuliro wa spika. Katatu konse aspika nyumba malamulo anayima kuapempha kuti akhale chete koma iwo sadafune kugonjera ulamuliro wa spika. Kutulutsidwa nyumbamo atulutsidwa chifukwa cha kusagonjera ulamuliro wa spika, osati kuti chifukwa anafunsafunso lowawa. Panalibe funso lowawa lililonse limene vice president anakakanika kuliyankha. Ndipo mtsogoleri wa otsutsa mnyumbayi Akondwana Nkhumwa anati pali kufunika kwaunikira bwino malamulo a mnyumbayi pakachitidwe ka aphungu nthawi imene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akaonekera ku nyumbayi. Mpungwepungwewu usadachitike, Achilima anafotokozera kusiyana kumene kuli pakati pa masomphenya otchedwa Malawi 2063 ndi Vision 2020. Mkulu womva madandaulo a anthu a Martha Chizuma apereka ripoti lakusagwiritsa bwino ntchito kwa ofesi ya mlangizi wakale wa boma pa nkhani za malamulo akalekenika phale pobweretsa maloya mdziko la South Africa kuti adzayimirire bungwe la Malawi Electoral Commission MEC pa mlandu wa chisankho cha mtsogoleri chomwe chinachitika mchaka cha 2019. Dandauloli linapititsidwa kwa ofesi yomva madandaulo a anthu ndi bungwe la Youth and Society. Achizuma anati kafukufuku yemwe adachita adaonetsa kuti bungwe la MEC sidafotokoze bwino za maloya amene amafuna. Taonga Sabola ali ndi zambiri. Popereka zotsatira za kafukufukuyu mu mzinda wa Lilongwe lachinayi, mkulu wokumva madandaulo a anthu mayi Martha Chizuma anati mkulu wakale woyimira boma pa milandu akalekenika phale komanso mkulu wakale wa bungwe la Malawi Electoral Commission mayi Justice Dr. Jane Ansa sanatsatire malamulo pamene amalemba ntchito maloya aku South Africa kuti ayimire bungwe la Malawi Electoral Commission pa apilo ya mlandu wa president chaka chatha. Malingana ndi Achizuma, ngakhalenso mtengo umene anagwirizana ndi maloya aku South Africawa unalinso okwera kawiri kuyerekeza ndi mtengo umene munthu angathe kupereka kwa maloya ena aliwonse. Itapeza kuti
amene anali attorney general akalekenika phale ndi amene anali chair a MEC a Justice Sansa anagwiritsa ntchito mphamvu zawo nthawi imeneyo mosayenerera pa kuonetsetsa kunena kuti maloya ku South Africa abwere ku Malawi kuno. Poyambirira anapezeka kuti ayamba kuyankhula ndi maloya awo kuapatsa ma documents even asanayambe kupanga ndondomeko ya mmene timapangira kuti tipange procure ma services ngati amene wawo. So tapezanso kunena kuti even attorney general ngakhale kuti akhotha nawo zoti musiye kuyimirira MEC anapitirizabe kumakhala busy kumakonza nkhani za ma accommodation ya ma lawyers ngati amenewa kumakambirana abe nkhani ya ma cost ma fees amene ma lawyers wa alipiridwe even after akhotha atakana kuwalola kuti apange practice. So tikaphatikiza sources ukayiwalenga nkhani yonse chomwe chikumoneka nchoena kuti kunali kugwiritsa ntchito mosayenerera komwe kunapangitsa kuti maloya amene wampakana afike ku Malawi kuno chifukwa iwo ndi amene ali mu forefront kuwaonetsa kuti abwere. Ndiye chifukwa chonena kuti ukaziwerenga zonsezi maloya awa sanakabwera popanda mphamvu zawozi zomwe anazigwiritsa ntchito molakwikazi. Ngakhale tapeza kunena kuti mafizi aja anapangidwa charge aja a $780,000 sanaperekedwe olwa mtambala, koma panapezekabe kuti panali ndalama zina za ku Malawi zomwe maloya awo anagwiritsa ntchito. Chifukwa tunena kuti a Justice Sansa ndi attorney general alipire abweze ndalama zimene anagwiritsa ntchito maloya ku South Africa pa nkhani imene. Kafukufuku yuso wadzudzula akuluakulu akale abungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority komanso akuluakulu a bodi posatsata malamulo pamene anavomerezera bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lipitirire ndi ganizo lopeza maloya ku South Africa. Achizuma adzudzulanso mlembi wamkulu wakale wa boma Justice Lloyd Muhala chifukwa cholowererapo pakasankhidwe ka Madalitso Mmeta kuti akhale wapampando wa bungwe la PPDA. Ndipo wothirapo ndemanga pa zotsatira za kafukufukuyu mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Law Society Mayi Martha Kaukonde ati ngokhutira ndi kafukufukuyu. Takondwera kwambiri kuti ripoti imene ilatuluka nthawi yake anatifunsadi imene amapanga kafukufuku wawo pa nkhani imene tinapereka information. Ndiye tikapereka information timayembekeza kuti zotsatira za kafukufuku ameneyo address munthu woyenera kupitirira kukhala jaji mdziko muno. Ndipo oyimira bungwe la Judicial Service Commission Justice Resin Nzikamanda ati akapereka zotsatira za kafukufukuyu kwa mkulu wa mabwalo a milandu a Chief Justice Andrew Nyirenda kuti achitepo kanthu. Nduna yaona za malo akezi Nsukwa apereka masabata awiri kwa contract yemwe akumanga nyumba 25 za polisi kukaronga kuti ayambe kutero, ndipo akalephera ndunawo kupanga chinthu chomwe sunanene. Izi zikuza patatha sabata Nsukwa atakayendera ntchitoyi, ndipo anakapeza kuti chikhazikitsireni ntchitoyi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa 15 December chaka chatha ntchitoyi ina isanayambe. Kuchokera ku Mzuzu Samkalimira ali ndi zambiri. Nsukwa anatenetsa kontrakitala a Clement Nkumbwa omwe kampani yawo ndi ya Fukamere ndi akuluakulu ena akunduna wawo kumene anakafunsa chomwe chachititsa kunena kuti ntchitoyi ichedwe kuyamba. Poyankhula ndi Times Nsukwa anena kuti mkumanowu obwetsa poyera kunena kuti akuluakulu ena kundunawo sanapereke mwachangu mapulani ena a nyumbazi, ndiponso kuti kundunawo anachedwa kulembera kalata kontrakitala zakusinthaku. Andunawa kenakanena kuti kontrakitala nayenso analakwitsa posayamba ntchito angakhale anampatsa mapulani atsopano sabata ziwiri iwo asanakayendere ntchitoyi. Iwo kenakanena kuti alamula kunena kuti kontrakitalayo ayambe kugwira ntchitoyi pasanathe milungu iwiri ndipo nyumba ziyambe kuoneka. Nsukwa anena kuti ngati alephera kutero unduna wawo ukhala pasi ndi kuona chomwe angachite, ponena kuti amalawi ambiri akuyembekeza kuti ntchitoyi ithe mwachangu. Komano Nkumbwa anawuza ndunawa pa nthawi yomwe ankayendera ntchitoyi kunena kuti amaliza kumanga nyumbazi mu nthawi yake yomwe ndi miyezi 12. Nkumbwa anena kuti iwo ali ndi kuthekera kokwanitsa kugwira bwino ntchitoyi komanso mwachangu. Kontrakitalayo akuyenera kulandira ndalama zokwana 900 million kwacha pa ndalama zokwana 1.3 billion kwacha za ntchitoyi. Nyumba zokwana 25 akuzimanga ku polisi ya Ibiana komanso ku Songwe.
Nyumbazi zili mgulu la nyumba zokwana 10,000 zomwe boma la tonse lidalonjeza kuti limanga, ndipo ndalama zokwana 21 biliyoni kwacha ndi zomwe zidayikidwa pomanga nyumba zokwana 1,000 zomwe zili mu gawo loyamba la ntchitoyi. Pofuna kuziwisa anthu za mfundo za chitukuko cha dziko lino zotchedwa Malawi 2063, bungwe la National Planning Commission NPC layamba kugawa mfundozi kwa anthu osiyanasiyana. Malawi 2063 ndi mfundo za chitukuko zomwe cholinga chake ndikuti dziko la Malawi lizakhale lolemera komanso loziyimira palokha pachuma kufika mchaka cha 2063. NPC ikugawa mfundozi kuma ofesi a bungwe la NICE, kuma konsolo amatawuni ndi mizinda, komanso sukulu zosiyanasiyana. Zambiri mripoti ili kuchokera kwa Justin Nkwewo. Mfundozi zagawidwa mzigawo zonse za dziko lino. Poyankhula akupereka mfundozi ku konsolo ya mzinda wa Blantyre, ofalitsa nkhani ku NPC a Tom Kanje anati akufuna anthu azimvesese mfundozi, kuzitenga ngati zawo ndi kuthandizirapo pozikwaniritsa. Amene atagwira ntchito yokwanisa masomphenya amene awa ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatizapo maunduna aboma komanso ma council, ma town councils, ma city councils ndi ma district councils. Chifukwa lero ife National Planning Commission kuyambira sabata ino takha tikupita madera maboma onse mdziko muno kapereka masomphenya amene awa ku ma district councils, komanso tapita nawo ku ma district education managers, ku ma district development planners, ku ma office a NICE, komanso ngakhale ku ma secondary school aboma. Cholinga chokuti masomphenya amene afikire pena paliponse ndipo onse oyenda kuti agwire ntchito opanga masomphenya amene awa akhale nawo. Mfundozi zili ndi nsanamira zitatu zomwe ndi kutukula ulimi, kutukula ntchito za mafakitale, komanso kutukula ndi kukhazikitsa mizinda ndi matawuni. Pokhazikitsa mizinda ndi matawuni, mfundozi zikufotokoza kuti dziko la Malawi lizakhala ndi matawuni ang'onoang'ono m'mamidzi, pofuna kuchepetsa anthu osamukira ku matawuni ndi mizinda kukasaka mwayi wa ntchito. Mkulu wa mzinda wa Blantyre ogwirizira a Costly Chanza anati konsoloyi ikapo mtima pofuna kukwaniritsa mfundozi. Kuno Blantyre City Council titenga tipalikiriki kuti nafenso tipatenge nawo mbali kuti anthu amene amabwera mizinda mwathu amene amakhala malo ovutika nawonso akhale mbali imodzi yothandizira chitukuko cha mizinda mwathu, kuti pomafika pamene tikudusa muzaka zimenezizi tikhale ndi malo abwino. Mizinda ya nyuwani imene itapangise kuti mizinda yathu mdziko muno ikhale ndi ma resources kapena kuti zonse zofunikira ngati madzi, magesi ndi zina zotere, ntchito zikupezeka zambiri. Mfundozi zizakwaniritsidwa ndi mfundo zina zing'ono-zing'ono za zaka zisanu komanso zina za zaka 10. Zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake.